ton maw, zatlak peicim na tong maw, asilole khon minung daan ih riahsiat mitthli tlak ṭah na tong maw, cumi parah lungawinak ben tum aw hlah la, cuvek na ton khal asile Pathian ah khin lungawi ding sawn khi si. Cuih Bawipa Pathian ih kan lung a awi a si ahcun ziangmi saw ra a um? Pathian ih kan lungawi lo asile ziangmi saw ra a um? Kan lungawi lo ruangih a rah lam si loin Pathian ih lungawinak kan neihmi ruangih a rah kha tuizan ah kan zoh tlang pei. Cucu nangmah ah hin teh a rah maw rah lo? Keimah ah hin teh a rah maw rah lo? A rah lo a si ahcun Pathian ah na lungawi ngai lo a si kem, ka lungawi ngai lo a si kem tiin kan check awk ding khalah thupi zet. Cucu ziang saw ti len Bawipa Pathian ih lungawinak ih kan neih ruangih a rah cu Nehemiah bung 8 cang 10nak ah ziang a um ti le, tuisun ah hin maw riahsiat um aw hlah uh law, nan zaten sabit thawh thawh kha ei in uh law, aipuang in um uh, riahsiat um aw hlah uh law. Ziangah Bawipa in a lo rundam, Bawipa ih lungawinak nan neihmi kha nan cahnak a si. Nehemiah bung 8 cang 10nak ah Pathian ih lungawinak kan neihmi cu kan cahnak a ti ruangah Bawipa Pathian ih lungawinak neih ih a rah cu an cak a si. Misual ding zawng a si lo. Mi thawi va to ciammam ding zawng a si lo. Bawipa Pathian ih lungawinak a neitu pawl cu zumnak ah thlarau lamah an cak a si. Cuvek mi pawl cu si Pathian ih hmuh nuam a ti. Thlarau lamah hin a caan ahcun thlarau lam a cak thei hleng hleng. Piantharnak le kum 15, kum 20 lai kim ve. A khawm uk hun ṭuan ding khal ih khaute sabawh bang ih thing aw dur dawn. A ziang thlacam ding khal ih ka ralring lo ti phun. Ziang kha sawr ding tlak um lo. Pathian hna hun ṭuannak ding lamah ti le a neta bik lam ih ṭang ringring. Mi in ṭuan hai seh ti kha um lo. Bawipa Pathian ih ruang ih lungawinak ruang ih thlarau lam ih cahnak nei lo pawl cu tisa mi an si, kan si ruangah cubang vek pawl thawi hnaṭuan ding cu kan Pathian hrangah a remcang lo zet. A remcang lo zet. Baibal sungah khin Hebru bung 11 sungah zumnak ih mi hrat khawkheng pawl thu a run ngan ciamco. Bung 11 cang 33 le 34 kan zoh a si le, cuih zumnak ih mi hrat khawkheng pawl cun harsatnak tampi hi an rak tuar ih an rak pahtlang. Meisa ih urnak, kiosa puk ih thlaknak, asilole dodalnak tin le reng cu an tong ih an tuar ih, cuih zumnak ih mi hrat khawkheng pawl cu Bawipa Pathian ih lungawinak an neih ruangah thlarau lamah an cak ih, Hebru bung 11 cang 33, 34 kan siar a si len ram an la a si a ti. Zumnak in ram an la, kiosa kaa khal an cikter. Kha bang vek pawl kha thlarau lam ih a cak bakmi an si ih, zumnak in an cak ih Pathian ih lungawinak a neitu an si ruangah kha pawl kha mi cak bak an si. Cubang vek cu kawhhran sungah mi an um a si ahcun kan kawhhran ih thlarau lam ih ke kan kar ih kan cahnak ding khal a si. Kan innsungsang ah cuvek mi kan nei a si ahcun kan cahnak ding a si. Zumtu pawl ziangah saw cahnak thazaang hi an neih ih kan nei? Pathian ramhrang hnaṭuannak ding khalah tha le zaang kan nei lo. Kanmah hnaṭuannak le kan bul hrangah hmuah thazaang khal a cak ih cak. Atu khalah zoh awla nan hnaṭuan dingah cun zinglam 3 in kan thang lo pang ke tiin alarm nan tuah ih mitphang ciacia poh khal in nan tho ṭiṭo ih hmaiphiah man cu ca hna lo khal in hnaṭuannak ah mawṭaw thawn nan tlan vurvo si ko. Thlarau lam thu ahcun khawm awk ding ti khal ih ka bang tuk. Kan inn le hla tuk hi nannih khua tlai puhmawh ding le rem viau sak bai. A ziang inn kan ra thlen cun nai 7 a si, nai 8 khawm ti cu kan hun bual awk le malte kan hun ei cun ziang a tlai zo si si, thi ringring ra lan men. Ziang va bual awk ta ṭul lo pi. Ra lan huahho hi tawk Pathian thu tla ra ngai ding si. A nannih man cia herher hnu le remcang thlang maw ti lawng rat tum cu hi. Kan rualpa tla cun khavek cu banhla a sungthawtnak nanmah ei thlun a hawng lawng i rak dava lo cu vek thawn a bang aw ti. Nan caan ṭha muahmuah nanmah nan nang tluk kiak ke, ka man pam ti Pathian va biak ti cu ziang ti ka nan hlawhtling dah lo ding ti. A le. Ziangah so Bawipa ih ram hrang na ṭuannak kha le a cah ih kan cah thei hlenghleng lo. Zohhnik aw, American ram cu nan daan vekin hi mawtaw khal nan nei thei thluh, inn khal nan nei thei thluh, sumpai tawn fukfo vun lei ding ngai cu Laimi tam sawn ta cun nan tlin ce lo ke, tiin ka ruat, ka ṭong sual lem lo men thei. Tawn vuarvi mawtaw 20,000 man vun pek vuarvi cu tamtak cun nan tlin lo ding. Nain nan leinak kha nan tlin tawk cu thlatin cu zat pek a si. Mawtaw bill pek lo kha cu nan phang lutuk ih, inn bill pek lo cu nan phang lutuk ih, missionary thlah lo ding le na phannak tin hniar tiah kha nan nei. Bawipa ih ram hrang na ṭuannak ih tel ve ngah lo pang ding hmuah, hiti a tukte phannak nei hlenghleng lo kan si zul hi ziangah ti le Bawipa ih lungawinak kan neih lo ruah kan cak lo fam. Bill pek thei lo dingah hmuah khurhpi hnin hnin tum. Bawipa ih ram hrang hnaṭuannak ding ti le khan nga pia khan. Atu ih zan ih kan thawhlawm hi tla hi vun thle huho nung la ka theih fiang ciami cu a tam bik fang khat si. Nan thawhmi cia rak la kir sal ti seh, tam tak cu um men seh ti tlung lan nan tawk. A la ngam lo nan tawk ti. 100 ca tla hi thawhlawm ho. Fang khat hlir hi thawhlawm si lo. 50 ca le 20 ca le fang 10 ca le fang 5 ca le fang 1 ca le 100 ca hi zaten thawhlawm. A nannih fang khat ca tiang ih thawhlawm ding hran a te. Tuk sum in. Pathian in kan pek zat in in rul ve sehla kan hapi kha tang nawn ve hlah. A ṭhat tuk ruangah voi kan nei ve. Ziangah so a cah ih kan cah thei hlenghleng lo. Pathian ram hrang hnaṭuannak dingah cun thazaang hi an nei ih kan nei lo lawlaw hi ti len Pathian ah kan lungawinak a rak mal tuk tinak si. Damnak in petu Pathian, ṭuan theinak thazaang in petu Pathian, hi hmun in hruai thlengtu kan Pathian, cuih Bawipa ih ṭhatnak cu siar awla, siar awla, siar awla, na lungawinak khal a tam ding sisi. Taktak ten ti le Pathian ih lungawinak ding hi hawl hrim ta ṭul ho. Hawl hrim aw. Ziang ruangah kei pa ih Pathian ah ka lungawi ding ti hawl hrim hnik aw. Ka rel zo kha, kei ka suahnak khua cu Selon si ka ti kha, Selon miu. Ṭio kap. Ai, ai, ai. Inn 100 kan kim liauliau. Inn 90 lawng an duh. A Selon kan suahnak kha kha si mai si kho. Khai sin ra ruang mang tai Mary khan lam ih um tai. Lungawi ding a si si, tirfak ṭekṭek ding a si ual lo. Sung le nu, nan thil neih khal a tam tuk lam a bang ka ti ka rak tin te lo nan in. Man cawk lo hi nan nei tam tuk. Sung le nu kha thlarau lamah hin kan cak a si ahcun, Bawipa ih kan lungawi a si ahcun, zumnak ih kekarnak khal in kan cak ho kho. A ṭawnṭai tete pawl tla thlarau lam mi cak pawl zumnak thutiam vun tuah khal a tiam tamtam ho kan si ṭheu. Cu lawng a si lo pi. Bawipa ih lungawinak rah cu cahnak a si vekin Isaiah 62 a fate 7nak kan siar si le, nannih pawl cu daiten um hlah uhla, cungnungbik Pathian khal kha daiten umter men hlah uh. Nang khal daiten um hlah awla, Pathian khal khi daitein umter hlah aw, ti kan hmuh ruangah, Thlarau lamah zumnak hi a cakvak pawl hin Pathian daite ih um lo ih cangvai ko a tuah ringring tui pawl hi thlarau lam ih a cak pawl an si. Hlanlai zumnak mi hrat khawkheng pawl in an tuar, taksa dan ah inn le lo an nei lo, hnipuan hman hruk ding an nei lo, tlang le lungpuk sungah an rel, kha tuuvun le keelvun vek men sin in si a suk a so an rak toih vang. Harsatnak tintian an pahtlang. Asinain zumnak hi an cak ih ruangah anmah hmangin kan Pathian kutcak cu ramtin hmuntin ah a lang a si. Pathian ih an cangvaiter. Thlarau lam ih cakvak ih ke kan kar a si ahcun kan Pathian cu um men thei lo ih hnaṭuan paih zet Pathian a si. Asinain zumtu tamtak cun Pathian hi cangvai lo ko hin kan tuah ṭheu. Ziangahtile thlarau lamah hin kan cak lo. Kan ṭawnṭai tuk hi Pathian cangvai ding hin kanmah in Pathian lamzin hi kan sialsak cop a ṭul a si lo nain Pathian in kanmah hmang ih a kutcak langter a duhmi a um ruangah cumi ding cun nangmah na cak ih keimah ka cak a ṭul. Curuangah hla ka phuah ih minung hmang loin Bawipa ih kutcak a lang lo ti hi ka phuah. Evan hrekkhat cun an kam si tleuhnak an hmansak ṭheu. Minung lo khal a hmang thei hi hla ih sak lo ding tla in tisak ciammam. Kei le ka duh vivo. Nangmah le keimah hmangin Pathian in a kutcak hi a langter ding si. Zoh uh, mahte Baibal siar in pianthar thei maw ti le thei. Asinain tuizan ih a ratu piangthar hi nan zaten nangmahte Baibal na siar a piangthar a si maw tin lo sut ning la pahnih nan um le a tam lam si ke. Thangṭhatnak hlasak a ngai in te a pianthar thei maw? Thei tu. Kei tla cu ka pai kha ti ih ti khan hlaphuah le hlasak tla hi ka beidong sual so ih, a cu lak lai ah tlangzawl ah kan hung thleng ṭum ah pitar pakhat tein i cibai ih, "Ai, saya eng ka lungawi lutuk, na hlaphuahmi ruangah hin ka piangthar hau kho. Leitlun misual ruangah maw sual nei lo van bawi fahniang Kalvari tlang ah thihnak tiang a tuar. Ka fa mi luan na si, keimah in ka ṭheh, Jesuh na ti," ti ka phuahmi kha khai hla in tlangzawl pitar rak piangthar. Hla ngai in a pianthar thei maw ti le theih tuk, nan va sut ah lo minung malte an si. Zovek cu kan pianthar tikah khuitawk hmun ah kan piangthar tam ti len crusade, camping nak hmun ah. Ziang ruangah khai caan ah khan zumtu tamtak hi man an rak pe famte. Thla hi an cam, he le cen law tiah peknak khal in an ṭang, an khukbil in thla an cam, simtu khal in he cen law ti taimak thla kan a sim. Khavek caan ah ho khawmi tampi hi an pianthar. Cuvek hi Pathian cangvaiter ding cun zumnak hi a cakvakmi kan si. Cu lo ih kan tlin zik lo, kan ti thei zik lo, ti ringring a ngah. Phaitaya lam an um lo cek ke hla pang hun rel lala keng kho. Kawhhran upa pakhat hi crusade a duh lo a um. Nubu pawl in crusade kan nei ke an ti le khon an paisa kha zianghman nan nei a ti a sut. Amah le khon an kawhhran sung an ṭih bikmi si cu. Thuṭhimnak 30,000 an nei. A ṭuatsak ih kan sawm dingmi kan thusimtu pa hi zing ah, thingpi innak sun sin caw, cuihsin thaithawh zanriah, cuihsin amah lawng a si lo, kei thluntu a nei kei, cumi thawn cuzat sisehla ti vek kha ṭuat a ṭuat 30,000 an neih le khon 80,000 lai cem dingin a ṭuatsak ṭheu. Hi si mai, kei cu ningzah tuar ka paih lo a ti ṭheu. Khan zohman crusade an rel ngam lo. An pastor pa beidong lutuk ti an nak thei lo khan ui a vul. A ui thah a cut khan. Kha crusade za ka kau ke. Rem nan ti maw ti kawhhran sungah thu a bur. Ti, ti, ti an ti nubu pawl len phur tuk. Ani cu ti ti dan ah cu kha pa kha ṭong ding a nei nawn. Crusade an tuah ih, cui ṭum ih thusimtu cu Sia Sui Lian Mang khi si. Kei ka tel ve ih, minung 15 rual lai kan si. Tlawngkai ni khat kan thleng ih, ni hnih zingah ui kan that ih, zinglam zanlam ah ui cu kan faih thluh. Cucun ho khoi, inn dang inn dang ah tin in zem khawm ciamco ih, an pastor pa ih inn ah rawl eitu zohman kan um nawn. Cui ṭum ah cun Pathian kutcak ziangmawzat kan hmu ih, nan thei zet hitawk khalah nan thei ding. Tui Pastor Sui San Lal khikhi cui ṭum ih Sia Sui Lian Mang ih thusim ih piangthar a si ih, uico pakhat ih pastor pa ih crusade a lak ṭum ih piangthar a si. Cuih ṭum ah baptisma khal ka co. Thlarau lamah mi in zumnak hi an cak a si ahcun thil mak lo te khal hmangin an ken kar ih a tum aw cop ih Pathian in cun ahcun Pathian ih kutcak hi rung lang a si. A cu si lo kan cah lo cun zianghmuah kan nei, ziangtin cutin si sehla, cutin si pang sehla ti mek ringring cun Falam Sitmuh Ṭhan Hawng Zung pawl mawṭaw len tum ih a khauhkhatnak tla sehla an tin ṭhul ti mek a ciah ringring. A khauhkhatnak a tla sehla ti cun zah so lei ngam ding. A ngah lo pi si lo maw? Zumnak ahcun a khauhkhatnak tla sehla ti lam a si lo. Kha thuṭhimnak ah fala dam rei kha. Senior le uan ti nawn lo kho kan ram ahcun dam rei an ti maw? Nuthlawi pathlawi kha bisai an ti rem cara. Nuthlawi ciah rem lo an ti bisai an ti. Fala dam rei kha pakhat in ka lo nei ke nupi ah va ti sehla, ka lo duh ve a si nain fa kan nei ke thi pang sehla ka ngam lo ti sehla. Pasal man neih hlan fa thih phan cu ziangtin a cang thei si lo. Zumnak hi a cak lo pawl cu kha ringring, kha ringring a si. Kan tlin ding sawm, cutin si sehla, cuvekin um sehla. Sinain zumnak hi a cak bak pawl cun Pathian kutcak kan hngak ke, zumnak in kan ke kan kar ke, tum aw cop Pathian a si zia a rung pang lo aw ding tiin ke an kar tikah um men thei lo tu cu kan Pathian a si. A hmin sunglawi seh. Ruangah zumnak hi a cak bak pawl hin Pathian hi an cangvai tir a si. Pathian kutcak hi.